عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير ان شاء الله. جاني تعليق فيه طلب اننا نخدموا التمرين 7 والتمرين 8 من الصفحه 16 l'archipel physique chimie. Donc صفحه 16 exercice 7 et 8. Alors je commence par l'exercice 7. Sachant que l'intensité du champ de la gravitation à la surface de la Terre vaut G0 égale 9,8 newton kg moins 1 et que la constante de la gravitation universelle est grand G, à la fois 6,67 10-11 unités du système international. Première question, ou la seule question qui existe dans l'exercice, c'est de calculer la masse volumique ρ de la Terre. On supposera que la Terre est sphérique. Et c'est vrai que la Terre n'est pas sphérique. Mais maintenant, on va supposer qu'elle a une forme sphérique. Et là, le volume de la Terre, V égale 4pi R à la puissance 3 sur 3. Sachant que le rayon de la Terre égale à 6400 km. Alors, ce est la masse volumique. L'expression de ρ égale mt sur vt. C'est la masse volumique de la Terre. Donc, on a la masse de la Terre, on a M majuscule au T, indice de la Terre, sur V, le volume de la Terre. Le معطى الثاني اللي غنجبدوه من الدرس اللي قرينا هو l'intensité du champ gravitationnel à la surface de la Terre اللي هو G0 égale G fois mt sur R T au carré. والمعطى الثالث راه عندنا في المعطيات هو لو فوليوم دون سفير. بالنسبه لنا في هذه الحاله السفير ديالنا هي لا تير. Vt égale 4 sur 3 fois pi fois le rayon terrestre au cube. من هذا المعطى اللي عندنا هنايا غادي نخرجوا ليكسبرسيون دو mt. دونك غندوزو rt au carré l'autre côté وغنقسمو على g. alors غتولي عندنا mt égale g0 multiplié par rt au carré divisé par grand G. هي اللي عندنا mt égale G0 fois RT au carré sur G. غادي نمشيو نعوضوها في l'expression de ρ, la masse volumique. Et on va diviser par le volume terrestre اللي هو هاد l'expression هادي. Donc هي هادي ρ égale G0 fois RT au carré sur G divisé par le volume terrestre. Le volume terrestre في عوض اننا نقسمو عليه غادي نضربو في المقلوب ديالو. alors هنا حاول نستعمل الالوان باش يبان لكم. le volume terrestre هو اللي بالاحمر. alors 4 pi R à la puissance 3 divisé par 3, donc quand il y en a multiplié par 3. Et après on va simplifier. On a R carré ou on a R à la puissance 3, donc on va simplifier. Donc quand on simplifie, on se retrouve avec un R carré qui va sauter. Donc on retrouve le R carré, O égale 3 fois G0 sur 4 pi fois G fois RT. 4 راه جبناها من هنا وهاد 3 كنبداو بها هي الاولى باش تكون كتابه علميه صحيحه. من بعد اش غيولي عندي غو ايغال 3 جي 0 غنعوضوها بالقيمه ديالها راه عندنا في المعطيات في التمرين. دونك هنا عطاونا جي 0 ايغال 9,8 نيوتن كيلوغرام موان 1. عطاونا لو غران جي كي est égal à 6,67 10 moins 11 و هنا ضروري نردو البال لو ار خصنا نحولوها لو متر حيت هي لونيتي دو سيستيم انترناسيونال ماشي لو كيلومتر. هادشي درنا. الوغ 3 فوا 9,8 4 بي بي راه غنحطوها على الكالكولاتريس كتحسبها لنا راسها 6,67 10 moins 11 وهنا كيف قلت لكم ضروري نضربو في 10 أس 3 باش نحولو لو متر. وكنلقاو لونيتي ديالنا هي الكيلوغرام باغ متر كوب ولو ريزولطا هو 5480 5480. هو الا قلبتو على القيمه ديال لا ماس فوليوميك سور جوجل غادي تلقاوها كتساوي 5510 كيلوغرام باغ متر كوب. ولكن هما ما كيخدموش ب 6400 كيلومتر، كيخدموا ب 6370 كيلومتر. دونك هذا هو التمرين ديالنا. اي ابري اون باس على l'exercice 8. On considère un corps S de masse m égale 5 fois 10 à la puissance 3 kg, se trouvant à la hauteur h égale à 100 km de la surface de la Terre. Première question, calcule l'intensité de l'attraction universelle F exercée par la Terre sur le solide. Deuxièmement, calculer l'intensité de l'attraction universelle F appliquée par la Lune sur le solide. On a le solide, on a la Lune, on a la Terre.
Troisième question. Représentez sur le schéma ci-dessous les vecteurs force Ft sur S et Fl sur S sans échelle. Quatrièmement, à quelle hauteur H doit-on poser ce corps S pour que les intensités des deux forces FTS et FLS soient égales. Les deux forces alors sont متساويين. Cinquièmement, est-ce que cette position dépend de la masse du corps S? وعطاونا هنا les données. ما قبل ما نستعملهم خصنا نردوا البال الوحدات ديالهم واش هما في النظام العالمي الوحدات او لا. بما ان شاك فيديو كنصورو راه ما كيتحطش مباشره دونك كيخصو المونتاج كيخصو بزاف ديال التعديلات. ما عرفتش التلميذه اللي طلبات مني اولا التلميذ اللي طلب مني هاد جوج تمارين واش بغاهم الغدا ولا انت بغاهم. دونك غنحط لكم التصحيح ديال التمرين 7 ندير ليه المونتاج ديالو نحطو بسرعه وغدا ان شاء الله غادي تلقاو في القناه تصحيح ديال التمرين 8. بالتوفيق للجميع. وقبل ما نمشي ندير لكم واحد السؤال. علاش ما كديروش لي جيم؟ واش كتخافوا منهم؟ واش كتحشموا منهم؟ كنلقى نسبه المشاهدات طالعه، كنلقى الفيديوهات كيتشافوا تبارك الله من الاول حتى الاخر، ولكن قليل اللي كيتجرأ انه يدير واحد لو جيم او يدير ان كومونتير. ما كنفهمش علاش. دونك ما تبخلوش على القناه، شجعونا باش ان شاء الله نستمروا. بالتوفيق للجميع. و اللي شاف الفيديو اليوم الاحد 2 اكتوبر راه الفيديو الثاني غيلقاه غدا 3 اكتوبر 2022. اللي شافوا في شي تاريخ اخر يعرف ان الفيديو راه حتى هو موجود في القناه. وبالتوفيق للجميع.